Ouvrez bien vos yeux, ouvrez bien vos oreilles, car ce que vous allez voir et ce que vous allez entendre dépasse tout entendement. Le 28 juillet 1914, c'est plié. La nation sera défendue par tous ses fils. Et moi, je déclare la guerre à ma vie. Après, je ne serai plus jamais le même. Et dans une même foi patriotique, vive la France! Guerre à la France! Guerre à l'Allemagne! Vive la France! Guerre à l'Allemagne! Mobilisation générale! Vive la France! Vive Guerre la à l'Allemagne! France! Guerre aux trésors! Courte et fraîche. J'avais rêvé, avant mon départ en permission, que ces 6 jours seraient pour moi 6 jours trop courts de bonheur et que partout, je serais reçu les bras ouverts. Je pensais, avec juste raison, je crois, que l'on serait aussi heureux de me revoir que moi-même je l'étais à l'avance, à l'idée de passer quelques journées au milieu de tous ceux auxquels je n'avais jamais cessé de penser. Je me suis trompé. Que tes fils sont forts et tendres, giroflées, giroflard, ça fait plaisir de les entendre. À qui chantera? Dans 8 jours, on va te les prendre, giroflées, giroflard. Corbeau les mangera, corbeau les mangera. Tant qu'il y aura des militaires, soit ton fils, soit le mien, il pourra y avoir sur terre pas grand-chose de bien. On tuera pour te faire taire, par derrière, comme un chien. Et tout ça pour rien, et tout ça pour rien. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Crâne, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, c'est nous les sacrifiés. Roule loin, roule le train des dernières lueurs. Les soldats assopiques d'Adam se secouent, laissent pencher le front et fléchissent le cou. Ça sent le tabac, la laine, la sueur. Comment vous regardez sans voir votre destinée, fiancée de la terre et promis des douleurs? La veilleuse vous fait de la couleur des pleurs, vous bougez vaguement, vos jambes condamnées. Déjà, la pierre pense où votre nom s'inscrit. Déjà, vous n'êtes plus que mot d'or sur nos places. Déjà, le souvenir de vos amours s'efface. Déjà, vous n'êtes plus que pour avoir péri. En ce temps-là, il n'y avait pas de Ligolène, pas de Marlot, ni de beau muscadin. Ah, c'était loin du moulin, de la galette, et le Paname, qui est le roi des patelins. Et on a vu du bon sens cette terre, sans de brillets et sans de paysans. Car les bandits qui s'opposent des guerres ne meurent jamais, on tue que les innocents. La lutte rouge, c'est son nom, Baden Street un matin, où tous ceux qui montaient roulaient dans le ravin. Aujourd'hui, il y a de la vie, et les pousses du raisin, qui boira ce vin-là, boira le sang des copains. Qui boira ce vin-là, boira le sang des copains. Quand un soldat s'en va en guerre, il a des tas de chansons et des fleurs sous ses pas. Quand un soldat revient de guerre, il a
simplement eu la chance, et puis voilà. Simplement eu la chance, et puis voilà. Quand j'étais petit, je n'étais pas grand. Chaque mois de novembre, j'allais avec ma classe devant le monument aux morts. Là, des vieillards, souvent moustachueux, avaient la larme à l'œil en tenant leur drapeau. On devait chanter la Marseillaise. Et on ne comprenait pas pourquoi cette chanson guerrière pouvait faire plaisir à ces vieux messieurs dont on nous avait dit qu'ils avaient combattu pour la paix. Nous, sur le chemin des écoliers, on préférait chanter la version de l'hymne national qui commençait comme ça. Aux armes, citoyens, baissez vos pantalons, baisons, baisons. Mais devant le monument aux morts, on chantait la bonne version. On était obligés. La guerre, mes chers enfants, c'est si bête qu'on m'a enterré à la sauvette. Sur ma tombe, il y a tout de même une croix de bois. Sur cette croix de bois, un casque tout de guingois. À l'intérieur, un limaçon lisse un cheveu blond sans façon. La guerre, mes chers enfants, c'est si bête qu'on m'a enterré à la sauvette. Si bien que cette croix de bois, ce casque de guingois et ce cheveu blond sans façon ne sont pas à moi. Mon général, votre tank est puissant. Il couche une forêt, il écrase 100 hommes. Mais il a besoin d'un conducteur. Mon général puissant est votre bombardier, plus fort que l'éléphant, plus vite que l'ouragan. Mais il a un défaut. Il lui faut un mécanicien. Mon général, on peut tirer beaucoup de l'homme. Il sait voler, il sait tuer, mais il a un défaut. Il sait penser. Je vous en supplie, faites quelque chose. Apprenez un pas, une danse, quelque chose qui vous justifie, qui vous donne le droit